Futilité absolue, dit le rassembleur. Futilité absolue, tout est futile. Que retire une personne de tout le dur travail qu'elle réalise sous le soleil? Une génération s'en va et une génération vient, mais la terre demeure pour toujours. Le soleil se lève et le soleil se couche, puis il se hâte de revenir au lieu où il se lève de nouveau. Le vent va vers le sud et tourne vers le nord. Il tourne en rond continuellement. Le vent fait et refait son circuit. Tous les cours d'eau affluent vers la mer, mais la mer n'est pas pleine. Les cours d'eau retournent au lieu d'où ils coulent, afin de couler de nouveau. Toutes choses sont lassantes. Il est impossible de toutes les mentionner. L'œil ne se rassasie pas de voir, et l'oreille ne se remplit pas d'entendre. Ce qui a été, c'est ce qui sera, et ce qui s'est fait, c'est ce qui se fera encore. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Y a-t-il quelque chose dont on puisse dire « Regarde ceci, c'est nouveau » ? Cela existe déjà depuis longtemps. Cela existait déjà avant notre époque. Personne ne se souvient des gens d'autrefois. Personne ne se souviendra non plus de ceux qui viendront plus tard. Et de ces derniers, ceux qui viendront encore plus tard ne se souviendront pas non plus. Moi, le rassembleur, j'ai été roi sur Israël, à Jérusalem. J'ai appliqué mon cœur à étudier et à explorer avec sagesse tout ce qui s'est fait sous le ciel, c'est-à-dire l'activité misérable que Dieu a donnée aux fils des hommes et qui les absorbe. J'ai vu toutes les œuvres qui se font sous le soleil, et voyez, tout est futile. C'est comme courir après le vent. Ce qui est tordu ne peut pas être redressé, et ce qui manque ne peut pas être compté. J'ai donc dit dans mon cœur, voici que j'ai acquis une grande sagesse, plus de sagesse que tous ceux qui m'ont précédé à Jérusalem. Et mon cœur a acquis beaucoup de sagesse et de connaissance. J'ai appliqué mon cœur à connaître la sagesse, à connaître la folie et à connaître la bêtise. Cela aussi est poursuite du vent. Car une abondance de sagesse entraîne une abondance de chagrin, de sorte que celui qui augmente la connaissance augmente la douleur. Mon cœur, viens, essaie les plaisirs et vois ce qu'il en résulte de bon. Mais voyez, cela aussi était futile. J'ai dit au sujet du rire, folie, et à propos du plaisir, à quoi sert-il ? J'ai décidé de découvrir ce que le plaisir de boire du vin peut apporter, tout en conservant ma sagesse. J'ai même embrassé la bêtise pour découvrir ce que les humains avaient de mieux à faire durant le peu de jours qu'ils vivent sous le ciel. J'ai entrepris de grandes œuvres. Je me suis bâti des maisons, je me suis planté des vignes, je me suis fait des jardins et des parcs, et j'y ai planté toutes sortes d'arbres fruitiers. Je me suis fait des bassins pour arroser une plantation de jeunes arbres. J'ai acquis des serviteurs et des servantes, et des serviteurs sont nés dans ma maison. J'ai également acquis beaucoup de gros et de petits bétails, plus que tous mes prédécesseurs à Jérusalem. J'ai amassé de l'argent et de l'or, les trésors de rois et de provinces. J'ai réuni pour moi des chanteurs et des chanteuses, ainsi que ceux qui procurent un grand bonheur aux fils des hommes. Une femme, oui, des femmes. Je suis devenu grand, et j'ai surpassé tous ceux qui m'avaient précédé à Jérusalem. Et ma sagesse demeurait en moi. Je ne me suis rien refusé de ce que je désirais. Je n'ai privé mon cœur d'aucun plaisir, car mon cœur était joyeux en raison de tout mon dur travail, et c'était ma récompense pour tout mon dur travail. Mais en réfléchissant à toutes les œuvres que mes mains avaient faites, et à tout le dur travail que j'avais réalisé avec peine, j'ai vu que tout était futile. C'était comme courir après le vent. Il n'y avait rien qui ait de valeur réelle sous le soleil.
Puis j'ai dirigé mon attention vers la sagesse, la folie et la bêtise. Car que peut faire l'homme qui succède au roi? Uniquement ce qui a déjà été fait. Et j'ai vu que la sagesse a un avantage sur la bêtise, tout comme la lumière a un avantage sur l'obscurité. Le sage a les yeux dans sa tête, mais le stupide marche dans les ténèbres. J'ai aussi compris que la même fin attend chacun d'eux. Alors j'ai dit dans mon cœur, il m'arrivera la même chose qu'au stupide. Qu'ai-je donc gagné à devenir excessivement sage? J'ai donc dit dans mon cœur, cela aussi est futile. Car on ne se souvient pas plus longtemps du sage que du stupide. Dans les jours à venir, l'un comme l'autre sera oublié. Et comment le sage mourra-t-il? Comme le stupide. Alors j'ai haï la vie, parce que tout ce qui se fait sous le soleil m'a paru affligeant, car tout était futile. C'était comme courir après le vent. J'ai haï tous ceux à quoi j'avais travaillé si dur sous le soleil, parce que je devrais tout laisser à l'homme qui me succédera. Et qui sait s'il sera sage ou stupide? Pourtant, il sera maître de tout ce que j'aurai acquis en dépensant beaucoup d'énergie et en faisant preuve d'une grande sagesse sous le soleil. Cela aussi est futile. Alors je me suis mis à désespérer dans mon cœur au sujet de tout le dur travail que j'avais réalisé sous le soleil. Car peut-être un homme travaille-t-il dur, guidé par la sagesse, la connaissance et le savoir-faire. Mais il devra céder sa part à un homme qui n'a pas travaillé pour l'avoir. Cela aussi est futile, et vraiment tragique. Qu'est-ce qu'un homme retire vraiment de tout son dur travail et de toute l'ambition qui le pousse à travailler dur sous le soleil? Car durant tous ces jours, son activité apporte douleur et chagrin, et même la nuit, son cœur ne se repose pas. Cela aussi est futile. Il n'y a rien de mieux pour un homme que de manger et de boire et de trouver du plaisir dans son dur travail. Cela aussi, je l'ai compris, vient de la main du vrai Dieu. Car qui mange et boit mieux que moi? À l'homme qui lui plaît, le vrai Dieu donne sagesse, connaissance et joie. Mais aux pécheurs, il donne pour tâche de recueillir et d'amasser pour donner à l'homme qui plaît au vrai Dieu. Cela aussi est futile. C'est comme courir après le vent.